aba anyarta ngalo kro anyarta kurinyang esinyon akwarna yakro na ba khezisake alotoma alomitangi moding nitiang alo moding alo mitokolongo alo mitomoding e khari kon ko langi tengalo moding aranga ngatuny ko longo ara khari kone angitenga amoding ko kolongo alotoma tana ko petina angitenga yakazen ke chakari kok lo kerta ko lo emte alo meeting na angiteng modingi abu kolong apo kopungar kange turum kopungaro ni ngatuny kotere ngatuny ngidarai ya kari kone ajore analo modingangen na ko lo pungaro na abu telimok ngatunya tamare yonga e yanga takaluko ni ae yalalo gwa pana kadodek te yeni chata mararanga takan kakales teri kojik pakabochana duya kales anangetana duya kales yamana kales de rokonyo banguno lode apo nyangata makalezi ngedelo abala yonga nkoni ae jokara nkoni ae kechilu abu ngatunya tama ponyanga yonga hey temogono ngabro ngangde apana tobongo abongete ajerena amani ko laranga uryo ajere kana abu ajerena ke boykin abu aponyang abu na bara lo idinyang erimuka ama abu ena pakin lo kwaza wi angataka kales hape ukales ante tazakartori yake ko mojun ke mujen nke mases hape ukaina potere awar tamar babu e muko ngede ebe awar abongu nete chakale ze urien kin kona ai pungar ton be ponya in arai tona nguturum ponyang pungar je grrr oi choko ngatuny ngetakalu koni ae e perio ichetan ngetakalu koni kama gwa pana tokona todolo e perio ngitante kon e perio ngetakalu koni ngai be galez e go tomano galezi arwer ko lo nyokane to nyoturo bon ke irani ajo kona tamar be ay go tomano ko lo po nyanga galezi agogne bo ke irani ajo kon yena tamar no gae hasubagene no subagini galez e nyamio telemanga telemanga de anerumur kamena kini angonga tunyu akudwanga ngitengluche apado jegite remna tama gertara khalezi alota kitemoge ngatunye kitemoge ngede khalezi kitemoge na kandam bengede aloto ngatunye kangede epungoni khalezi epungarne etom anangete ni etom o itikoi eziro bechera kazingari ko khanga jerezi wan to kona kilometene iyo ngae kade maren kade wata de mengana ngade ngale maringde be ngatunyale maringade yona bonga to mena boja kipiyar ya limior na piyera ato be ngatunyale maringda ale maringa to nyonga taka kwai ba pana chanaru ba tanyeto yende maneza ta mare kadukon ko zungolo ngezigo kodumam abu bocha khaleza ma bengezi bare kadukon ko gine to kanan kade khalwa ngatunyu eruorozen kanga tunywai nyaini bundo doroto ikwana gino to ngede luko akukwana gino to kalwa ngatuny etome kanga tuny kakalez tania ngatuny etom beyai hey ngoturu me khalezi ngezi chakpondor be ba khalez be le mayon ke tak hanagele marti bo change ta ko bat yonga metaka khalezi ngul yongulul di nyanga yekane no bulu ko ngake sungul telema khalezi telema nke ta kanyungul haburo be tama halab nya ngakuro ba gari be gare bortere ngede kapitelema ngede ko ane ko to khalezi dat mara mer lugunkan tamara kapitelema ngede ke nagni yongde be ngede ko ni kuy haburo bo cha khalezi dat telema ngede ngul ko tere apega kan kapolo ko na ko to na boye to meda nyura abu telema takangulu
hale maret ngetakalu habukale toloma krimok lo kapolo kodang nia ko sowan nia kale nia iris ni ko sowan nia mothing ni qori epir lo cholo to na bangon be epirika mothing abukirika kina jerzi na polo kona to na kekere to ngani nyikiri makangane modingi epungaro zongani nikachonon anangeteina to maneni apatu ngoto ngatamaze kwa yale marre ngetaka akales eto ani duar kinda ngagoro na are qori ngeze bala huwe nyaini hapo ngetaka angatunyu kalwa kalezi kukwanikin eleze lwa kalezi angake jana ngare elweze la ngatunyu elweze angake jana ngomon ekognete alo haponata ekognete neni hai abwe tome to pochoke koria kong kama awo yomono mother ngai bere khaeni ngezinga kuruna yokota tamarbe be ko ginya tele maringa takaya ngezinwa ambacha ebri ezae hai ko ginya de mario kale zinga takaya belwa kale bocha lukale me kapelo lo ngora korie ko ginya na be potenge de lu nyanga yigulu buluka ngakiziruro zinga ngatunyai anga kalezi ko ikoto manaiza tete kendero bocha ngakuro kite mogis ngakuro la pitera ngari kok kite mogis ngakuro la pitera ngara kazinga sko anga dakharin joka kite ka ngotunga ortalo ite mogno lo ya kalezi tamara changulunga kalezi lo ya ngatuny tamara changulu lo ya ngatuny tamara to na iriam ngone logo toylo kalime tubere koy maze adang logo tola pulun lo yama iziri mariama adang ne tang la pianguni kichika kuno skola adwait na iriam no torna hapato ngoto akboyo toto lo robongurangulu abukale roboki yakin kitorna jeredang nikatana cheler nikatala khachal nikata yule nikata kokowas nikata kunyuk nikateles nikatanga dukwai ni keny abukiri tudang tama baleza potro batanyo tun nyanyo na ana kanwani kwetene toko na jerna ngazuko walu ngatonyo dang mama tane je kitepege ngatu yokori bene wadio ka epir nyezi wadio apoto tamazi hwe igogini ngataka akaleze tamare benka ngatunyai ngotonga lo apoto kubututa groetu wadio ne temogno kechungu to ngula paligi ngotonga chengul aeroporto danga kutuko aeroporto kutuka ngatuny hanangete na groetingna apato ngoto alu chikajera kunyuka ajera lornye ajera ayole ajera ngadukwai apato ko pungaro tanyo to epir iyo epir yae ibagito ngajere zio kwa ibagito ni ngatuny iyo ngaka ekoriae ngezi bagito ani kwazi tobuwa kana kalezi ngeta ko joko kiboyo la jokon erno ngurungur ego togne to ngotunga yela ruzika na kotire ngurungur nanya joko ngurungur asa keta ngona to popogine boyo to atada ka ko boyo iko kwa to na ke chakaro to buna agine to na ke chakaro hato butu joko ngotunga luisi mozi to zibanga kuruna ranka iteni joko ngoto alo no pop habu pirita ma ayonga ayya oni akalezi akwarna na apoto ngitanga dang tortogis te yenda bachezi kunyuka tamari ara kunyuku ara igilelo qoson alato mangiteng datingez lakini ako unakeng yanga kurona itemokno abuteli mok ngotunga tamar ko elo akalezi lo bulukunya tokona kona ana kwarna nyowno te nyowjek telimok je ngaragna zwa ko tere yoda ku koragni yota na ngatunyunya ya ngagwezwezine nyolo marte ngele ngatunyolo marte tanna munyuno ko hakwana tana nkel nyolo marte ke ngaragna zwa ke ganga zwa abu
e pirta ma e kotenen akwarna ananga akwara kriamria malok tongolo abukolo kunyukutanyu ni akhomwa nakola nyine ne ya khomwa teria ma khomwa toma e orori aneria muni akhomwa toma e orori abute yana ta mar khalomana khomwa na e apedunia nga ya kama ngagurona abutos bak kunyuk alotoma arongna kuri alotoma e tolo khulongo e tekenre ngoyo abuteli moge jigata mar tokona e abunia anake mamta anake ngaragnon ay kyari anga kan naka anaka ina gna lom alimogni anga corona ngutonga corona iteni yek ha podungo apodune ha ponere abuyanga tunyuta ma ezai kimia gdroboy kile lo erartinga kro la range si chumutonga corona ichumito kizizau ata mar nyo chunun dorungotungane apone gtonyo uno khales iyongezeke kutuko ke ndisuwa lokutolo aya kaste teso anga se akoze kuzo betuwa telimo kanazo anga kurona kuchunu ntoriyo swa abukale sama eko ngakuranga de aluka ngae ngezya ba katobwaken mamungache ngede luka abagei eko kinyangoy malkezi mona esen kacha lukalugu erekazi kolong moyo ngede ngatu luchela lo erekazi ayong mama ngole lo kagungun ebebene khamun karikaza ngatakalu mere lukang nye mamulu kang mo yolu ka pochoto kagertana zang bere lu erikaza akho gedango chaneni apodo ngoto ngata miten woy to ko ngaje me yana ko ga wa ngaje me tana lo gibise e ko gno ngakuronai wa hapo ndamara kazo etom tame nyan mo ngakuroi bazes ngede anga tunyu akwara bena peune akalezi ai abute peune kan abu anga poto kan ezini anga tunyu apeune teni anga tunyu abuka anga tunyu tama ngedea akalezi ku yabuko longa tunyu telemu ngedea akalezi nyanu ngakuro kubunto to rezo anga kuro na kola pota daun nyanu ngakuro kubunto to rezo ane apoto ngakuro ngona kelele ngatunyu kaneni ane nyouni ekoso bwan tama ngakuro dango na tokona arumori etom ane nyouni amazinga tama ngakuro dango nataka yetom yeta maisha ntokone ngatuny tamaisha ndiyana tamari kecha muntu tome kecha muntu kuduwana ai kecha monete amazinga ai nyona boy beren chini ni japuni anika harai beren dauni aramete tu akane apeya atabelahu abu apadongo atamaze sasa kyala ros abu ekoritama na pia nangeni amozingi atamarito na hai telimukare abu amozingi tama epiri abeye epiri ai tenyo kare keke akare akani yoke radio telimake jingo to halu ngakora marlo abulukunya lo anga to lo akales abu epiri telimake amozingi tama mozing ho ayo ngai oito kara gure nate tanyuni anawi nyamatadan tantoko na kara gure abala pungar lo chere atamat ko pungare pir tan lo chere anange to lo chere ja atamar alumor to ato managipi lumoro kelilinga nagipi edarajer na china ko nyale pir buro be pir ko chak ngaranga kronto tatach abu pir to ngabe to managipi tan nakwarna ye pir toma nakipino gona gitengon awa buna reak pachagene ngatunyu agro itata mare lo akhalezi abu kunyuk keke akantama koe suada ngotwalu chikilukiana kejana ngotunga ke nagni alolomwa bututu adia apa namara nakase kunyuk kwangana kunyuk nakase kunyuk da telimbere abu nga tonyi terdage kunyuka khongo te yana tamara koe man to kona ka banga ta chichi ngo pikinti na lupueni balata mai apa nagna kunyuka lolo mabu kunyuka tonyo tama baleza tazaka kina wadio kare chan dio teleng ni teleng wadia ke unoran bocha la kagine dokole danga khamal ke ngo twani yana toloto boy dokole dange agro tananga lotunga ko kin to kona ko ponai tama ichadan balo teke balo titipulo
pelo tutipulolem abunge sama mam e uriana ngolo hotere azakinge lo kholo ngari muni ngeze ya ke pan ane ngoita ka yanga tunyu te yini lo mare apanda mara nyalo tama yege ngeze jokote echele unia ngole ngoto ngadam mara boja bo eredita ngatunya konga mabala ba mondo kana dio chichida ini nye be balata mai be na rumore to menga gro torumo ko subwani torumo amozingi ba ndio chichi akwa ne balata mai me chana eta dro ba pangantu ang bere ikalo abro boy kunyo ko doka tere paga ke panyana ko loke tere mbo chiru ko worori ya ki chak subagina keke jan tetinga to ko dang moyo ya ki on ya kuo bale za anu ngakuro ka jaka jana kanuan na ko lo chapu pogne ngakron ka jaka jaze ngakuro ale mazanga rantin ko khala ngila pionguni ella ngila piongulu ingwal ke zeza danga jeme ya khalez ke garatanar khalez ya khok poterengede kimya ke zeza ngdanga tunyo gorgorte akopo kono ngongina wonda esa ngoto ngalo aranga ko khali magene to aniteni izakate ezkwai ai abaleze lo bulukunyang lo khalezi abuye ko tama khongena kunyuk kinyaga be ba yo kwai nyira rejo tama ngede bulukunyang ye julunyang ye glubuluka ngagezi lo khalezi ngezulu kapelo lo meriongora lukoriongora ani beru kori ani kile lo kile ngezulu kapel na beru ngezini ngor lo anga tu nyanya ka ngol je kitetia changa gezini kan ko nyene pechuna na ko nyene kona ngeza balang telema atunyu ngede telema ka lezulu gen lo bulukunyang lo khalezi nyanguna pewo ngatunyu kama hurugu tamaya poko akporno ko mu apap hapokore ngezena ko malo mate te kunyu ko pukuchori ana ngane langri akoma pungare je ka peda